Travay Lasanble Nasional mardi ti santre lor lakonpagni Air Seychelles, ki ena enn det 149 milion dolar. Bann manm Lasanble ti pe ramas otan linformasion ki posib avek reprezantan kat group diferan ki ena lien avek Air Seychelles. Linformasion ki apre pou soumet avek gouvernman pou kapab pran enn desizion lor si loperasion internasional Air Seychelles pou kontigne ou non. Mosion ti amene par dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges. Vreman, li enn size ki emosionel, li enn size ki tous nou popilasion an antie e boukou fami akoz zot ena lien direk avek Air Seychelles oubien lien indirek, me ki osi demann nou pou revwar dan kontex nou lindistri touris atraver Covid, ki pozision nou airline nasional pou pran? Eski pou kontigne manier li ete? Eski li pou kontigne dan enn lot fason? Oubien eski li pa pou kontigne ditou? E mo krwar se sa bann defi ki devan non selman gouvernman, me ki osi devan Air Seychelles ozordi. Dan son premie lintervansion, dirizan lopozision, Sébastien Pillay, ti demande ki linformasion ki Lasanble i ramase, i gagn konsidere sinserman par gouvernman. Se ki apre ki Lasanble ti pran sa lapros pou nou travay kolektivman pou nou kapab gagn enn solision oubien fer serten propozision, nou ti vwar enn news extra kot bann o zofisie gouvernman, sirtou Minister Finans, ti vinn devan e kareman koz lor enn lapros ki Air Seychelles i enn lost cause. Nou ti a kontan ki ena sinserite akoz nou anvi, si nou partisip dan sa prosesis, i pa vinn zis enn charade kot apre bann dimoun ki'nn vinn la, i ava fer bann propozision oubien i ava pour their hearts out, parey Angle i dir, me apre gouvernman li fini pran enn desizion. Apre lintervansion le de dirizan, Lasanble ti al dan staz komite pou kapab interakte avek reprezantan premie group. Sa ti reprezantan management ki ti pe osi reprezant bann travayer Air Seychelles. Ler mo ti fek komanse avek Air Seychelles an 2017, nou ti operate de avion long haul e de avion short haul. Sa de avion long haul ti al bann larout Lerop ki inkli Paris ek Düsseldorf. Operating cost pou sa bann A330s ti vreman o e nou experience enn loss preske 45 milion dolar dan sa lannen. Sa pa ti sustainable pou enn ti airline parey nou. Nou ti travay lor enn restructuring plan. Letan nou ti tir sa bann A330s ki fer long haul operations, nou reveni ti redwir konsiderableman, me nou cost ti desann boukou plis. Savedir sa bann A330s ki ti pe kout nou plis ki sa revenue ki nou ti pe gagne. Letan nou ti tir sa bann avion dan nou operations, nou ti pey penalty. Ninport avion ki nou lease, nou anvi terminate, nou bizin pey boukou dan penalty. Sa bann avion ti kout nou antou 12.8 milion dolar pou nou tir zot dan nou fleet. Nou ti osi fer redundancy. Nou staff cost ti reduce par 17%. Ti enn moman difisil pou tou staff. Nou ti revwar tou nou bann kontra, inkli bann kontra IT, bann kontra catering, pou nou kapab fer cost reduction. An 2018 limem, Air Seychelles ti fer enn loss of 42 milion dolar. Enn lot restructuring ti gagn met an plas kot nou bann vie avion A320 inn gagn ranplase avek bann nouvo avion pli efikas, e sa i bann A320neos. Premie A320neo ti ariv an Out 2019 e deziem ti ariv an Mars 2020. An 2019, nou ti war rezilta nou bann restructuring. Nou neo, ki ena plis seat, ti donn nou fuel savings 19% pandan sa peryod Out ziska Desam 2019. Sa i lavaler 765 000 dolar. Nou kou maintenance ti osi desann, vi ki sa bann avion ti nouvo. Antretan, pou ede amenn plis reveni, Air Seychelles ti deside fer larout Tel Aviv. Sa larout ti vreman profitab pou nou. Nou loss ti sorti 42 milion dan 2018 e ariv 4.6 milion dolar an 2019. Sa i montre ki bann desizion ki gagn pran an 2018 pou sa restructuring ti pe marse. An 2020, nou ti sipoze break even, vi ki nou ti pou gagn nou deziem A320neo, Tel Aviv ti pe fer bien, e nou ti pou benefisie from sa bann cost saving initiative ki nou'nn fer. Nou performance an 2020, Zanvie e Fevriye, ti bon. Selman, COVID inn tap nou e Sesel antie inn gagn afekte. Mo dakor ek sa restructuring plan ki upper management ti travay lor la an 2017, 2018. Mo'nn war sa rezilta kot nou'nn arive. Dan mo lopinion, nou devret kit sa bout international. Air Seychelles i mars kouma enn sel entity. Enn ta bann cost international pou still reste e tom lor domestik, kanmem nou tir international. I pou kout nou pli ser pou tir sa bout. Apre osi, i inportan pou note ki Air Seychelles i kontribie enn ta dan lekonomi Sesel. Sa i form part bann kontribision direk, parey income taxes, airport taxes, VAT, pension fund, e bann antrepriz gouvernman parey SCAA e CPEC. Nou osi kontribie boukou indirekteman, parey bann biznes lokal, bann saler ki nou peye, bann touris ki nou amenn Sesel. Kontribision total direk ek indirek i ariv apepre 93 dolar, 93 milion dolar pou lane 2019. Alors, a mon avi, i tre inportan ki lavenir Air Seychelles i gagn mazine fortman. Lor sa bann gro avion la, konbien, dizon, si gouvernman Sesel ti pou pran li ouswa aste, konbien ozordi son valer ti pou kout nou? Currently, sa bann A320 Neos, zot ankor nef, nou fek gagn zot. So, i reste 76 milion, zot valer currently la. Larestan zot lease. Si nou ti pou get rid of international, nou ti pou pey apepre 25% sa remaining amount of sa 76 million. Sa i ariv apepre 19 milion dolar. Ki kantite larzan Air Seychelles i dwa? Deziem, se si international operations i ferme, eski sa larzan ki nou dwa pou ferm avek international operations, koumsi pou ale, it will go away? Currently, nou det ek Etihad Airways, i tom apepre 69 million dollars. Right? Zot inn donn nou en discount, plis ki 60%, mo napa sa figir avek mwa la. Selman, i tom apepre 11 milion, sa discount. Right? In terms of sa bann bond, sa bann gro loan ki currently due, an tou, i ariv 71 million dollars. Right? Kanmem nou ferm international, sa bann det pa pou zis ale. Nou'nn pran sa loan kouma Air Seychelles. E, par exanp, letan ou ena enn biznes, ou pa kapav met sa det zis lor enn ti bout sa biznes ou tir sa biznes. Sa det pou still reste la lor sa lakonpagni. Si gouvernman i deside permet international operations kontign vole, ki manier zot, zot pou kapav pey sa det? Pa tir lor gouvernman, pey sa det avek en program repeyman det. Nou pa dan linpresion ki nou pe al pey sa det antie, 71. Nou anvi renegosie ek bann bondholders ki right now zot inn zis donn nou en 20% discount ki still nou pa pe kapav afford. Right? So nou pa pe plan pou nou pey sa det. Right? Nou anvi restructure sa det ki ariv en nivo ki nou kapav repay li, ki gouvernman i kapav repay li. Right? Right now, ki nou pe aim for, i pou nou pey maximum 20 milion dolar, pa plis. But in the future, nou plan pou nou rebuild Air Seychelles, like we've always done, right? Pou nou focus lor bann routes parey Tel Aviv, vinn eventually profitab, ki nou kapav stand alone. Konbien letan ou krwar zot kapav achieve sa ki ou pe dir la? Actually, Ministry of Finance inn demann nou pou travay lor en forecast. Nou pe actually travay lor sa la, and nou pou fer different scenarios, from the worst case scenario to the best case scenario, which is our current budget. So, mo pa pou kapav donn ou en larepons right now, mo pou bizin plis letan pou travay lor sa. Konbien lannen ki ou krwar i pou pran zot, si tou sa kiksoz i reste parey, pou zot santi ki vreman Air Seychelles pou kapav repran son souf e apre koumans fer profi, ki ava soutenab pou son lekor. According to IATA forecast, by 2024, cases return back to 2019 levels, right? So, and dan nou scenario, nou pou assume ki nou reach normal operations in 2024. Apre, nou pou ena en worst case scenario, ki by 2026, maybe, nou pou assume normal operations, right? Selman, we still have to restructure sa debt. Sa debt is still en problem, akoz sa i due right now. Sitiasion, santiman e linisiativ bann travayer Air Seychelles pandan sa letan difisil ti osi gagn aborde. Mo fier pou dir ki kouma enn travayer Air Seychelles, pandan sa dernie 3 an, nou'nn fer boukou ameliorasion, prinsipalman lor ki manier pou redwir kou depans, renegosie bann kontra, sanz bann avion ki ti pe met nou retar pou gagn sa ki pli efikas, sanzman bann sistem IT e rezervasion ki'nn gagn fer antierman par en tim Seselwa. E mem top management pran enn rediksion dan zot saler pandan sa moman difisil. En lot inisiativ se netway nou prop avion noumem, pou nou redwir kou ki gagn peye avek en lot supplier. E tou sa louvraz ti koumans bien boner lane pase, letan zis Air Seychelles ki ti pe fly dan letan Covid, kouma enn fason pou ede protez nou reveni. Mo le fer note ki ler ti ena restriksion lor vwayaz lane pase, kot tou laliny aerien ti aret deservi Sesel, kot Air Seychelles nou pa ti pe asize. Okontrer, nou ti profite pou nou rod fason pou nou vinn pli inovativ e efikas dan sa ki nou fer. E sa ti enn gro travay, sirtou pou nou transform nou avion kouma enn full cargo flight, kot cargo ti pe gagn mem load dan sit avion. Mo fier pou dir ki pandan sa letan, personn pa ti gete ki departman zot ti travay ladan, akoz tou dimoun ti angaze kouma enn lekip pou ede antreprann sa louvraz. E bear in mind regilasion. Nou ti al sers cargo partou kote, Dubai, latizann dan Lenn, amenn pwason La Réunion e fer bann vol repatriasion kot ti neseser. Moris, Sri Lanka, dan Lenn e mem Lerop pou al sov nou bann frer e ser Seselwa ki ti'nn pri akoz Covid, zis pou nom detrwa. Apepre 193 staff, mo krwar, pou perdi son lanplwa or plis. So, eski inn koumans ena bann koze avek sa group dimoun? Ki bann laranzman ki pe gagn fer pou zot an term, si wi, zot pou bezwen ale? Depi bien boner, management inn apros tou sa staff Air Seychelles e nou'nn fer bann departmental meeting, e sa inn konstaman ongoing, ki nou CEO limem li, the top management, inn koz avek tou son staff. Tou le semenn nou'nn vwar tou dimoun pe ariv kot headquarters, pe regarde ki nou pou fer depi ler Covid inn pran. Nou pa'nn koumans regard sa depi baze lor dernie mesaz prezidan nou. Nou pe regard sa bien, bien lwin de la. E wi, ena bann koze ki'nn gagn fer, ena bann diskision ki si nou pou bezwen reduce ankor, nou'nn koz redundancy, ki pou arive avek nou staff. E nou bezwen realize ki inn, mo kapav apel li enn sok pou lamazorite travayer, mem pou management, manier kiksoz inn gagn prezante, e at the same time, i enn challenge. Li pa enn defi pou nou yet, e nou pou kontign lager, i enn sok, me selman nou join management pou dir nou bezwen share linformasion. Mo kapav koz ek ou lor mo kote mo pilot, nou ena nou bann forum ki toulezour la an se moman, nou an kontak, e nou kit linformasion, nou kit latransparans pou nou konn exakteman. E nou osi nou kapav sizer avek management ki kapav gagn fer. Akoz nou pa anvi ale, me selman nou bezwen protez nou fami nou osi. Ki zot management zot inn fer, letan zot inn vwar pou dir sa bout pa'nn aziste ek sa bout? Akoz, letan sa bout pa aziste ek sa bout, ozordi nou vwar nou dan sa sitiasion, prezan kouma ler sa bout pa aziste ek sa bout, ki nou fer? Nou target sa cabin crew, nou target sa fi ki travay dan CIP, VIP, nou target bann travayer ki pa ni konnen kote sa sou inn pase li. Selman, li ki gagn targete. Plis 99% staff management i Seselwa. E nou fer sir ki nou antre dan sa, kouma dir mama, dan sa lig management Air Seychelles. So, i funny ler ou dir i ena management, apre i ena staff. Non. Tou management, i osi staff Air Seychelles. Ok? E nou ena sa lakor, parey mo pe dir. Ok? Bann size hidden, bann size depan labi, e parey Madam Pascal inn dir, sa i boukou, bann management avan, me i pa lor nou watch la right now. Deziem group reprezantan Air Seychelles ki ti dan Lasanble ti o zofisie sa lakonpagni, ankor Chairman Board, ki ti koz lor bann fakter ki'nn amenn Air Seychelles dan sa sitiasion finansiel difisil. Dan mo parkour Air Seychelles, toultan mo'nn gagn dir, Air Seychelles pa dan biznes aerienn, li dan biznes tourism. Li la pou siport lekonomi Sesel, prinsipalman lindistri tourism. Nou la pou fer sir ki desizion ki nou pran pa toultan neseserman dan lintere sa pti airline. Me annou get the bigger picture, nou lindistri tourism. Se sa kantite desizion gagn pran ki'nn benefisie lindistri tourism e lekonomi. Me inn met nou kouma Air Seychelles dan enn problem. Mo kapav koz inpe lor, annou ouver bann market direk, parey Paris, parey China. Napa business case, nou kone. Akoz napa business case? Akoz nou kouma Air Seychelles, nou pa the dominant carrier pou Sesel. Nou pa en price setter, nou en price taker. Pri gagn done par marse, nou bizin compete lor sa baz pri ki done. Nou pa kapav dir nou cost 1 roupi, met nou markup 10 sou, vann nou servis 1 roupi 10. Sa market i dictate sa price, kanmem nou kou 1 roupi, pri 50 sou. Si nou fly, nou pou perdi larzan. E defwa nou bizin fly akoz benefis pou pei boukou pli gran. E se sa ki defwa nou tonm dan sa bann problem ki nou ladan. Me plis ki sa, lor polisi open sky. Open sky bon pou lekonomi. Li donn nou pli bon konektivite, li ranpli tou nou lasam. Nou tou nou prospere. Me li pa bon pou airline. Akoz ou konpetiter li boukou pli gran ki ou, li ena bann predatory pricing ki kapav fer, e pou detrir ou. E se sa ki'nn arive dan lepase, ki nou'nn war nou dan enn sitiasion enn price taker, nou pa kontrol nou larout, alor, essentially, nou become a minority player. Chairman Board Air Seychelles ti azoute ki avek konpetision feros e det ki ti pe akimile, ti neseser annan reform dan Air Seychelles e desizion pou repozisionn Air Seychelles kouma enn laliny aerien rezional ti enn desizion board, management e shareholders. Akoz zot ti dir nou fer sa? Sa lepok, Novanm 2017, ler nou ti pe finaliz sa plan, nou ti ena opsion arete international flying. Same discussion nou ti ena ozordi ki dan public domain. Me ladministrasion se zour ti fer kler ek mwa, annou zame perdi sa kapasite pou kapav fly long haul si a moment of need. Maintain sa kapasite to fly an international airline, akoz ena serten risk geopolitik, political. Si bann airlines i boycott nou, zot pull out, si ena serten kriz dan Middle East, whatever, annou mentenir sa kapasite to fly internationally. E sa i fer nou parkour pli difisil. Si ou dir mwa aret international flying, mo garanti ou enn profi e nou tou dan lakour. Me nou problem e ki nou pa la zis pou generate enn profi, me pou donn enn sense of security e stabilite pei. E se sa, koumsi sa backdrop. Operationally, nou plan, ki nou ti pe fer tre bien pou 2 an. Trwaziem lane, nou gagn enn ti boulversman. Zanvie, fevriye, nou ti fer bien. Mars, nou deraye, ou kapav dir. E la nou problem. Me mwa, mo war sa COVID enn problem tanporer. We will get out of it. Good times will follow. Sa, mo napa problem avek sa. Me selman nou bizin sipor. Si ozordi nou fini pandemik, det i gagn redwir sorti 140 milion pou petet 50 milion, 45, 50 milion dolar, it means nou'nn fer enn moman progre pou retourn sa konpagni back to solvency. Anefe, si apre nou sign nou deal avek Etihad, nou fer nou enn benefis 60 milion dolar dan discount lor det, li vinn parey enn credit note dan nou kont. Air Seychelles 2021 pou montre enn profi. E si plis nou gagn enn sans strike en deal ek bann bondholder, li osi redwir. E si nou kapav gagn sa sans ozordi, sa window, nou kapav sort out nou det Air Seychelles. Nou problem operational, li pa enn gro problem apre sa. Sef zofisie finans kot Air Seychelles ti osi pran laparol e ti dir ki negosiasion pou rezoud det avek bann shareholders i reste pli difisil. Sa bondholders, nou dwa zot 71.5 million. Gouvernman inn ofer en 72% discount, savedir en peyman 20 milion dolar. Bondholders, li, inn ofer en discount 20%, savedir en peyman 57.2 milion dolar. Pou zot anforse sa det avek lo Air Seychelles, zot bizin premierman al kot enn lakour Lonn. Letan zot gagn sa ruling, zot bizin vinn kot Supreme Court Sesel pou zot fer sa ruling gagn rekonnet Sesel. Depending si Air Seychelles i appeal sa process, i pou kapav pran 1 a 3 an pou sa bann bondholders kapav gagn access avek assets Air Seychelles. Apre 3 an, really, zot pa pou kapav recover dan letan COVID, ek asset Air Seychelles, plis ki 20 milion dolar. Savedir, i fer sans pou zot pran sa 20 milion dolar ki gouvernman pe currently ofer zot. Selman, zot envestiser, well, zot pa pou tro ena lintere Sesel, zot pa pou ena lintere Air Seychelles. So, zot anvi maximize ki kantite larzan zot pou gagne pou sa bond si zot pran en discount. Savedir, ki zot pe esey fer right now, e zot pe al dan press, zot pe dir pou dir zot pou koumans court action. Selman zot pa'nn koumans okenn court action. Zot still, zot al kot bann newspapers. E sa enn taktik pou met presion lor Air Seychelles ek gouvernman pou dir, si ena enpe plis larzan ki sa 20, pou sey gagn nou met sa lof avek zot, pou zot kapav gagn better return lor zot investment. So sa premie opsion. Pa fer nanye, esper sa bann bondholders swa vreman koumans en proses legal, ouswa retourn kot gouvernman ek en lof ki pli bon ki sa 20% discount ki zot initially offer. Deziem opsion, i pou koumans negosie kouma lamem la. Ki vedir, ou retourn kot bondholders, ou dir, ok, ou pa le pran 20 million, si ou kapav pran 25. Problem ek sa stratezi is that the minute gouvernman i koumans dir pou dir, ok, i kapav afford enn tigit plis ki 20, bondholders pou kone pou dir ou ena enpe plis larzan ki ou pe kit an rezerv, whatever that might be. E ou pou koumans en process, basically horse trading, ki ou pou end up avek enn nimero ki between sa 57 ki zot pe demande koumela, e sa 20 milion ki gouvernman pe ofer koumela. Trwaziem opsion, e ki pli agresiv, i pou met Air Seychelles dan en prosesis ladministrasion. Anba Seychelles Insolvency Act, board avek gouvernman i retenir posibilite met enn lakonpagni anba administration, si zot war i dan benefis tou bann stakeholders e enn administrator i kapav restructure sa lakonpagni, restructure debt sa lakonpagni, to end up avek enn lakonpagni ki pli strong, ki pli kapav, basically, keep going as a going concern. Ena defi ek sa prosedir, including ki once administrator i apwinte, both board avek gouvernman pou perdi tou kontrol lor sa administrator. Sa administrator pou basically run Air Seychelles, e ou pa pou kapav take back sa kontrol si ou pa kontan sa ki sa administrator pe fer. Bondholders osi kapav seye pou met zot prop administrator in place, instead of sa administrator ki kekfwa board ou sa gouvernman inn mete. So apremidi mardi, enn delegasion sorti Minister Finans ti dan Lasanble pou explik enpe ki manier Air Seychelles inn ariv dan sa sitiasion kot li ete ozordi. Previzion fiskal ki zot ti fer, se ki zot ti pou fini 2018 avek enn pert 43.5 milion dolar. Me etan done ki sa ti enn plan restriktirasion 5 an, an 2022, zot ti pou fini avek enn pert 2.5 milion dolar. Pandan sa letan, gouvernman ti pou met 6 milion dolar dan Air Seychelles toulezan pou 5 an, koumansman 2018 ziska 2022. E ena lezot lagreman ki Air Seychelles inn fer oubien sey fer avek plizier partner, par exanp, labank prive. An gro, vwala ki sitiasion ki Sekreter Deta pou Finans, Patrick Payet, ti met devan Lasanble. Son actual performance, letan nou konpare 2014 ziska 2019, letan ou regarde, 2014, i ti ena enn profi apepre 3.1 milion dolar, me sa inn decrease slightly, 2015, 2016, 2017, nou pou vwar inn al defisit, en loss. E 2018, nou ti war sa huge loss, apepre 42 milyon dolar. 2019, sa ti redwir pou vinn zis en loss 4.1 milyon dolar. Letan ou regarde, se 2018 ek 2019, e ankor still, zot accounts pankor gagn sinyen akoz li ankor unaudited. Inn konplete, me se akoz sa bann lagreman between Etihad avek gouvernman ki pankor konplete, ki zot, samem sa ki sa financial pankor kapav gagn sinyen. Letan ou regard total equity, konpare 2014 a 2019, ou pou vwar ki i ti koumans li pozitif 9.3, me selman 2019, dan zot unaudited accounts, i apepre defisit 55.4 milyon dolar. Total liabilities, 2014, i ti koumans 76 milyon dolar, e 2019, i ti'n ariv 204 milyon dolar. Total liabilities ki ena, long term avek short term. 2019, letan Air Seychelles ti apros nou pou rod enpe finansman, nou ti koumans diskision pou nou vwar bann opsion financing ki kapav arive. E enn opsion se, why not, kekfwa World Bank ki kapav asiste the financing. E letan nou ti apros World Bank, World Bank ti dir nou kouma, ok, i kapav get sa opsion, be selman i bizin fer enn viability assessment lor Air Seychelles avan i kapav inject capital ladan, mem si pou ena enn government guarantee ki pou servi. Me sa ti gagn konplete Out 2019, ki nou'nn vwar dan sa assessment ki inn gagn share with the National Assembly members. Larout Maurice, i pe prodwir good results, me tandis ki Joburg avek Mumbai, li, i pe prodwir negative reserve. Savedir, dan zot L3 contribution, zot ti vwar ki revenue pa ti kapav pe kouver zot cost of the aircraft and crew cost, anmemtan the aeroplane as well. 2019, Air Seychelles ti apros gouvernman e gouvernman ti propoze ki zot rod lasistans Labank Mondial pou finansman. Labank Mondial ti fer enn evaliasion e apre ti ena enn rapor. Konklizion sa rapor, inn montre ki at least ena trwa opsion ki gouvernman i kapav konsidere. Premie opsion ki ti fer assessment lor la, se international flight. Savedir sa, si Air Seychelles i kontign al lor so bann larout parey kot i ti pe ale avan, dan Lerop, Lafrans, Germany, bann lezot landrwa, i montre ou sa, it's not profitable at all. Savedir sa, i pa pe advise pou Air Seychelles al international. The second option, si Air Seychelles al domestic, i al zis rezional, wi, i pou bizin enn capital injection toulezan sorti kot gouvernman. I montre ou, e baze lor sa rapor, inn assume, mem si Air Seychelles inn take lor zot larout, zot passenger increase by almost 30%, i montre ou still regional pa profitab. Baze lor so bann assumption ki'nn servi. Model nimero 3, ki vwar ki profitab, se sa segment domestic avek son charter, si Air Seychelles i kouver domestic, ground handling avek charter. E sa pou li, son advice ki profitability i existe. Me pou retourn lor larzan ki gouvernman inn met dan Air Seychelles pandan 8 an, i koumsa. So, an total, depi 2012 ek 2020, letan ou regard ki kantite ki gouvernman inn inject, apre ki kantite ki gouvernman inn take over as liabilities, i en total apepre 77.7 milyon dolar, ki almost 1 billion rupees. E tousala inn bizin gagn mete dan bidze tou le lannen pou nou fer sir ki nou kapav clear the books of Air Seychelles. Pou regard par devan prezan, SS Payet inn dir ki Air Seychelles pe demann gouvernman pou bidze 2021 15.2 milyon dolar. Me ler ti pe explik sitiasion finansier an se moman, sekreter prinsipal pou finans, Damien Thésée, ti dir gouvernman napa sa kantite larzan ki Air Seychelles pe demande. fodre otomatikman rod larzan lor bidze lezot proze. Avek konstrent Air Seychelles ki vini, e deza mem san Air Seychelles, nou touzour konnen ki gouvernman li ena li enn challenge tou le lannen pou li prioritiz so bann proze ek so bann program dan bidze. Ou ena sa ki nou apel enn budget constraint. Deside pou li soutenir Air Seychelles, kwaki nou pa finanse, kalite linfrastriktir nou pa finanse, kalite program nou pa fer pou nou kapav donn sa finansman Air Seychelles. E ki inportan note ki sa det Air Seychelles ki pe gagn met relevans avek, si Air Seychelles ti pou napa li, li ti pou fer enn profi, li pa enn kiksoz korek ki nou petet apresie, akoz still det Air Seychelles, e se gouvernman ki bizin vini pou finans li. Pou lannen 2021, so far, nou pa'nn mete okenn finansman adisionel pou kouver sa bann det Air Seychelles ki ena avek Etihad ek bondholders, li ankor deor. Nou'nn zis provide 104 milyon roupi in terms of lasistans saler. Lot slide, nou pou war an 2021, nou ena lavaler 5.7 bilyon roupi det ki nou bizin repeye sa lannen, e ladan 4.9 bilyon i bann det domestik, savedir bann treasury bills ki pou mature, ki nou pou bizin repeye. Selman natirelman, prezan bizin borrow plis pou kapav petet sa ki nou apel roll over. E nou war, si nou konpar 2019 ek 2020, si nou get kou pou nou borrow, on average, an 2019, nou external debt ti pe kout nou on average 3.2%. Me nou war 2020, avek sitiasion COVID, nou bann det exteryer inn monte, savedir on average, nou ariv 4.5%, enn logmantasion 40% dan nou bann pri det exteryer. Nou ava rapel ki nou'nn pran boukou budget support lannen pase avek IMF, World Bank, avek Labank Devlopman. E pou det domestik, an 2019, on average, ti kout 1.6% pou nou borrow lokalman. E 2020 ki nou war ki nou det domestik inn monte pou ariv 262%. E la 5.8% pou nou kapav finans bann det domestik. Savedir plis gouvernman i bizin borrow plis. Natirelman, marse prezan li aziste, li war ou nesesite, li pou sarz ou plis pou li fer enn return lor la. Se koumsa ki nou war prezan nou overall balance pe shoot up quite alarman. Ti ena boukou kestion pou bann zofisie Minister Finans. Tou sa bann letan ki sa bann det ti pe gagn pran, sa bann loan ti pe gagn pran, i ti kler pou dir Air Seychelles pa ti pou kapav peye sa. I ti kler akoz bann linformasion ki zot inn donn nou, toultan ler sa bann det i pe vinn due, nou dan enn problem kot nou pa kapav peye. Sa, i napa nanye pou fer avek staff Air Seychelles. I ena kiksoz pou fer avek desizion ki management Air Seychelles inn pran avek bann shareholders. Akoz zot ki'nn met sa bann komitman lor Air Seychelles. Anmemtan, konnen osi ki nou pa pou kapav soutenir sa bann det. Mwa, mo krwar i ti zis enn matter kot nou ti pe pous sa pli lwin. E la prezan nou'nn ariv sa staz kot nou bizin fer fas ek sa det. So, alafin dizour, mo krwar nou bizin seryezman konpran pou dir, wi, ti enn sitiasion ki nou ti pou fer fas avek, ti zis enn matter nou son letan pa ti ankor arive. Alors, mo ti a demann shareholder ki gouvernman e Minister Finans, acknowledge ki sa ti leka, nou ti konnen sa letan ler nou ti pe pran bann komitman, e prezan nou tom dakor lor, baze lor nou sitiasion ekonomik ki vre, i serye, me selman annou gete ki fason, an term som ki bidze kapav soutenir, apre ki zot inn explore tou bann posibilite, e prezan sa i ava ede pou enn desizion kapav gagn pran. Okenn desizion ki gagn fer, ki gagn pran pou nou inject plis kapital lor Air Seychelles, si enn desizion demin gouvernman i pran, ki nou bizin soutenir Air Seychelles lor sa international segment, nou pou bizin kapav vwar lekel program ouswa depans gouvernman ki bizin gagn redwir. Akoz letan nou regard nou total lanvlop ki nou ena, soutenabilite over the medium term of the fiscal, ki kantite larzan ki available lor market pou nou kapav borrow, nou bizin kapav pran enn desizion as a country. Yes, si Air Seychelles i reste as international segment, ki kantite injection of capital ki pou bizin tou le lane, e lekel sa program gouvernman, sa depans gouvernman ki nou bizin retire. Ouswa, si gouvernman i deside pa fer sa, i bizin kapav inject enn lot kalite tax ki pou kapav raise more revenue. So, this is the desizion as en gouvernman ki nou bizin assess, vwar ki linpak tou sa bann desizion ki nou pran, e ki the bigger picture as the macro economic medium term forecast ki nou pe fer. Vre, zot inn vinn 15 milyon dolar sa lane, ki zot pe demande, baze lor bidze ki zot inn soumet avek PMC. Be si, par exanp, bann assumption ki nou pe servi, si touris i pick up, ki level ki pick up, ki linpak sa i pou arive lor zot financial. Kote nou pou gagn sa larzan, eski koman en pei nou kapav afford sa larzan, san ki, parey SS inn explik nou bien, i bizin ena enn, de ou trwa, ou mem boukou plis program, servis e travay Seselwa i sibir enn konsekans. Vre, gouvernman inn inject almost 1 billion rupees lor Air Seychelles, me enn kiksoz ki nou bizin assess, mo kone Air Seychelles inn vinn avek enn prezantasion, inn dir kekfwa, indirekteman, konbien, par exanp, sa bann touris ki zot pe amenn, indirekteman, konbien sa bann touris pe al servi guest houses, hotel. So, i ena VAT, i ena landrwa ki zot pe peye. Me selman, enn kestion ki nou demande, si sa bann touris ozordi ki pe vinn via Air Seychelles, si demin enn desizion i gagn pran pou Air Seychelles arete vinn dan sa international segment, eski sa 41 000 touris ki Air Seychelles i amenn pou arete vinn Sesel? Si Air Seychelles ti enn nou pilie kot nou pa ti pe kapab ekonomikman viv san li, ki ou koman Departman Finans, zot ti pou sey fer pou sey sov Air Seychelles? Mo krwar i fer katriem fwa nou fer sa konversasion avek Air Seychelles lor son issue soutenabilite. So nou pou touzour la, si nou kontign ena sa santiman pou nou petet esey sov Air Seychelles san ki nou pe pran kont inpe pli serye dilem finansiel ki pei ladan e ki opportunity cost ki nou pe les ale ler nou pe kontinielman donn larzan Air Seychelles. Eski nou kontinielman, si mo kapav dir, bril larzan, kot ou kontign donn li larzan pou li kapav soutenir son lekor, kot kan ou pou donn li, li pa pou fer sa profi ki nou pe dir 2025, li pou fer sinkiem fwa kot si nou bann sikseser 2025 i vinn la, li ava gete si li pou demann ankor enn larzan, oubien si vre li pou soutenir sa. Akoz ki nou pa realize, tou sa bann larzan ki Air Seychelles inn demande, nou bizin fer sakrifis lor bidze. Air Seychelles pe kouver plis Seselwa ki al Moris. E plis Indien e Sid Afriken ki servi li pou transit from Sid Afrik, Sesel, pou al dan Lenn. So, nou napa vreman enn market ek Morisien ki vinn Sesel. Son linpak, par kont, ki nou konsian, e samem ki enn dilem pou gouvernman, akoz gouvernman touzour konn problem li. Li pa enn kiksoz nouvo. Li son linpak sosial, son linpak kot nou pou perdi louvraz, nou bizin fer tranzision kote nou met sa bann dimoun, e petet si ou bizin retrain zot. Akoz li pa pou zis dir zot al rod lot louvraz, ena boukou zot ou pou bizin retrain. Son social impact i for, ki samem ki mo krwar desizion i pe rely lor la. Me selman, the bottom line, nou napa sa larzan pou nou kapav kontinielman done. Me selman si desizion inn pran, then kone pou bizin ena bann gro, gro sakrifis lor central government, e deza lor bidze la nou pou vinn, nou pou anonse, par exanp, sertin kad, kot pou peryod letan, personn pa pou gagn okenn logmantasion saler. Savedir, nou bizin fer li pli pir prezan, Kot si nou pare pou tenir Air Seychelles son laliny internasyonal, then nou tou nou bizin pey pou sa. Dokiman ki nou, nou'nn gagn sorti kot Air Seychelles, i montre ki Air Seychelles fer enn kontribision dan lekonomi Sesel, annually, of 93.3 million US dollars, e sa ti an 2019. Ok? So, eski gouvernman letan i gete, Minister Finans, i pa balans sa ki Air Seychelles i fer, i anmene akoz i ena dan airport tax, PIT, VAT, pension fund, e diferan milyon dolar sa, en? Lor sa holistic approach, definitivman gouvernman letan, espesyalman Minister Finans, letan i regard kiksoz, i regard li dan son totalite. So, kekfwa nou al enpe plis detay lor la. Definitivman, Air Seychelles inn dir direkteman zot kontribye either to income tax, VAT payment, pension, government enterprise, ouswa airport taxes, almost 9.5 million dollars. So, definitivman, i ena sa eleman, si arive demin, sa bout international segment i sorti, eski sa bann travayer ki ozordi pe travay Air Seychelles, nou pe assume ki i pa pou gagn travay demin? E anfennkont, dirizan zafer gouvernman ti dir sa ki'nn arive, inn arive, nou bizin viv avek. Ferm brans internasyonal Air Seychelles, i ena son gro det, gard li, i ena son gro det. Alor, ler i ti fer so analiz, inn ariv lor sa konklizion. E si nou ferm the international sector, nou bizin rann sa de avion, e nou gagn dir, bon, atann, pou kout nou apepre 19 milyon ankor. Donk, gouvernman, si pou ferm Air Seychelles International demin, pou ale avek enn det apepre 50 milyon dolar ki pou bizin trouve, without Air Seychelles International ki pe amenn okenn reveni. Si, on the other hand, i kontigne avek, ou pou still ena 11.7 milyon avek Etihad, pou still ena 20 milyon avek bondholders, e ou pou ena enn sibvansion ki ou pou bizin fer avek Air Seychelles to keep it operational. Zot inn dir nou, zot bizin 15 milyon pou sa de lannen ki pe vini, ki pou fer apepre mem som. So, si ou pou depans sa larzan in any event, e rezilta enn, se ki ou pa pou ena airline, e rezilta lot, se ki ou pou ena, ou reste avek sa ki ou ena. Nou pa pe al rod enn, nou pa pe al rod airline la, nou. Nou pe rod sov enn ki nou ena, ki pou kout nou mem kantite larzan ki si nou pou ferm sa ki nou ena. For me, it's a no-brainer. E mo ti a kontan, donk, met sa devan panel e regarde kote mo'nn al mal dan mo konklizion. Akoz mo krwar, avek enn linzeksion ki nou pou bizin fer in any event, i ena enn posibilite reel ki gouvernman, pou son depans ki li pou al fer, mo konpran ki napa larzan, alor nou bizin fer sir kote nou met nou larzan, me ena enn posibilite reel ki nou kapav end up san bizin close down international pou mem pri ki pou kout nou si nou fer li. Explik nou enn tipe si sa 30 milyon dolar line of credit ki TBA, TDB par exanp, TDB ti'nn propoze pou ed nou pey sa det, eski sa i still available? And if so, ki manier nou pou repey sa? Ki manier gouvernman pou repey sa? Mo krwar enn kiksoz ki devan nou ozordi, i pa zis gouvernman Sesel, me selman gouvernman mondyal, i sa linsertitid ki existe dan lemond ozordi. Vre, letan nou, nou pe fer nou bann assessment, nou met boukou bann assumption, enpe pou nou vwar ki manier bann forecast for the next 3 to 5 years i ete. I kapav arive ki, baze lor sa forecast, par exanp, ki nou'nn fer sa lannen, ki nou dir nou pe expecte 115 000 viziter pou sa lannen 2021. Nou kapav arive, nou gagn 200 000 viziter, ouswa i kapav arive, worst case scenario, nou gagn zis 60 000 viziter, baze lor sirkonstans ki pei mondyal, tou bann pei mondyal pe fer fas avek. So, i boukou bann linsertitid ki devan nou, ki bann unknown ki nou kapab apel li, anler ki nou pankor konn the worst scenario, ouswa the best scenario. Lor kote TDB, zot pankor kapab donn nou enn lindikasion zot bann terms, akoz zot pankor kapab soumet sa devan zot komite. Pou lemoman, zot inn gagn dokiman sorti kote Etihad, lagreman ki Etihad inn sinyen, inn soumet avek zot. Me selman zot pankor gagn lindikasion si bondholders pou aksepte, so zot pankor kapab soumet enn whole package, akoz kekfwa mo kapab konpran zot koman enn labank, zot bizin dir son totalite ki linpak sa i pou ena letan zot pe demann enn loan, avek letan gouvernman pe demann zot enn loan. So, hopefully, letan nou finaliz kekfwa negosiasion, kekfwa nou preski finalize, nou kapab donn zot enn lindikasion vre, the bondholders pe aksepte, la la dokiman, prezan zot kapab soumet ek le board, e definitivman, nou bizin negosie enn bon package. Me selman i still available akoz toule 2 semenn, nou bizin kapab advise zot kote negosiasion i ete, ki pe arive avek Air Seychelles, so i bann lindikasion ki nou donn zot on every 2 weeks. Tanka dirizan lopozision, i ti dir ki avek tou sa kantite dimoun ki kapab perdi zot lanplwa sa moman difisil, i pa ti a voudre vwar bann staff Air Seychelles zot osi san travay. Dan bidze ki devan nou, 133 milyon roupi, 330 roupi inn gagn bidzete pou Air Seychelles. And then Prezidan inn fer enn ladres dan Lasanble, bidze inn vini, e mo pa le preempt deba, me i paret pou dir nou pou aprouv sa bidze ek sa larzan ki ladan, which means ki sa larzan pou al pou Air Seychelles. So mo kestion pou ou, san ki mo preempt deba. Eski sa larzan pe al ver zisteman siport sa restriktirasion ki management Air Seychelles inn prezant nou, ki ava fer ki okenn bann travayer ki travay dan sa sekter spesifik, seksion spesifik, pa pe perdi zot lanplwa la pou 2021, akoz mo war ou'nn forecast 2022 de 62 milyon. Me nou pa koz 2022, nou koz la. So, eski sa pe al ver siport sa lakonpagnin sa lannen? Eski ena sa sipor sa lannen? Si sa i leka, alors, i ava ena monitoring lor board, and then Air Seychelles ava stick to the game plan ki inn prepare. I ena 133.3 milyon roupi pou Air Seychelles. E sa ki dan bidze, dan budget book ozordi. Ladan ena enn som ki, parey zot kone, in the past 5 years, ki ena lagreman ki gouvernman ti take on board liability, almost 1.1 milyon dolar, ki ti ena liability ki nou ti bizin peye toulezan. E sa inn forecast sa eleman. Apre, secondly, zot saler pou bann travayer. Par exanp, pou mwa Zanvie, Air Seychelles payroll ki zot inn soumet kot gouvernman, ki enn total apepre 716 staff, i pou enn total 14.4 milyon roupi, e gouvernman inn pey 11.7 milyon roupi akoz ena sa capping 30 000, e Air Seychelles li find sa solision, sa diferans. So, i ena sa eleman ki nou'nn peye pou mwa Zanvie. Me however, i ena diskision, par exanp, yer, ki letan nou'nn diskite avek the board, diferan senario ki zot pe travay lor la pou soumet avek nou, pou nou vwar linpak, si arive ki gouvernman i pran enn desizion, ki kantite travayer ki zot bizin lay off, e kote sa bann travayer, dan ki seksion i sorti. E mem, par exanp, enn kiksoz ki zot inn met enn konsern devan nou ozordi, yesterday, letan nou ti pe diskite, se letan zot inn regard baze lor lekonomi, ki manier pe recover, i pa zis internasyonal ki pe gagn afekte la, i ena domestik avek ground handling. Akoz parey avan, kantite airline ki ti pe vini, sa i enn diskision ki nou ti pe diskite avek zot, ki at least zot fer enn total assessment pou regard ki linpak baze lor lindikater ekonomi e osi the number of passengers ki pe vinn Sesel, sa bann airline ki pe vinn Sesel, ki linpak i ete the whole network. I pa zis kekfwa internasyonal ki pou gagn afekte, baze lor prozeksion, nou'nn vwar ki definitivman zot reveni dan domestik avek ground handling inn redwir. Me however, zis pou indirekteman reponn ou kestion, ena de eleman dan bidze, saler avek ena sa lagreman ki nou'nn sinye. Katriyem group ki ti dan Lasanble Mardi ti reprezantan Departman Transpor. Direkter Polisi ti presize ki manda Air Seychelles pou lane 2021 se pou prouve ki kapav vinn enn biznes profitab e ti azoute ki saler bann staff Air Seychelles pou sa lane i asire. Tandi ki sekreter prinsipal ti dir ki loportinite i ankor anan pou Air Seychelles. Air Seychelles inn gagn li enn bidze 133 milyon roupi ki'nn gagn mete, e sa i vedir ki saler bann staff Air Seychelles pou sa lane i asire pou sa lane 2021, provided zot aprouv sa bidze. Savedir, lor kote minister, nou pa pe prevwar pou dir ki pou ena okenn staff kekfwa ki pou perdi zot lanplwa direkteman. Me par kont, parey mo'nn fer resorti, se performans sa laliny aeryen ki pou ena sa desizion lor kwa ki pou arive. E parey zot inn tann boukou koze, i ena bann negosiasion avek bann bondholders, bann shareholders. E sa i enn negosiasion ki ankor ongoing. I ena enn lekip teknik ki involve, ki inkli Minister Finans, nou minister noumem, Attorney Zeneral, kot sa bann diskision i ankor pe deroule. Mo anvi fer resorti ankor pou dir ki lor kote minister, nou pa ankor aprouv okenn plan biznes Air Seychelles, okenn sa plan ki kekfwa ki zot pe panse inn gagn aprouve, nou pankor donn enn final aprouvasion. I enn kiksoz ki'nn vinn devan nou e minister, lor kote minister, i pou asize ansam avek bann teknisien, e minis, nou minis pou lead sa. E pandan lane, apre, again, letan nou reouver fully apre le 15 Mars, nou pe ekspekte ki Air Seychelles pou viab, i pou demontre son kapasite koman enn laliny aeryen. That green circle there is Air Seychelles' hunting grounds. It is, roughly speaking, the range of an A320neo. As you can see, what Air Seychelles can hunt represents 26.4% of all of the potential in 2019. Outside of that sphere is 73.6% of where traditional tourists used to come from. This one is gonna come from the likes of Emirates and Etihad and Turkish and all the rest. The only problem with this graph is a large part of the 26.4% is the Middle East, and there's a lot of competition. So Air Seychelles will have to fight for market share with El Al and Arkia in Israel. If they decide to go to Dubai, they'll have to fight with Emirates, and if they have to go to Abu Dhabi, they'll be fighting with Etihad. Based on that analysis and going country by country, we are able to establish tourism targets, which we will share with tourism industry and with Air Seychelles. Based on our numbers, Europe market, we will see between 67,500 and 159,000 tourists this year from Europe and beyond. And the total market size that Air Seychelles, we think, can bite, can eat, ranges from 27,600 to 48,400. And so it is in there that Air Seychelles will be producing for us a business strategy on which destinations, how frequently they're gonna move, and what they're gonna do to get those tourists to come here. Ki langazman ki departman oubien zot departman oubien minister pe fer pou asire ki sa konponan ground handling, ki enn konponan inportan dan sa model biznes Air Seychelles, i pa enn konponan ki gagn diluted dan okenn fason? Normally, in very big airports, you would have competition. So if you go to Heathrow, if you go to Paris Charles de Gaulle, you'll see Swissport, you'll see a whole bunch of different companies that do ground handling. But this has to be tempered by the size of your airport and also the difficulty of the aviation to do that. In the case of Seychelles, I think the case is very clear. You want to have a single ground handler. I just want you to imagine two sets of equipment out on that little ramp. Two sets of guys trying to move cargo trucks both ways. SCA now having to audit two companies. Now you have two sets of things. All of that complexity is gonna create something that perhaps is more unsafe than when you have a single one with a very good service level agreement. So no, on our side, exclusivity on ground handling is something that we will absolutely do, and we will protect that. And the wealth that's generated through that ground handling is something that we will not relent. Si, dizon, demin desizion i gagn pran par zot minis ek par kabinet, ki pou donn enn sans Air Seychelles pou kontigne lor son regional routes, kisisa ki fer zot krwar ki zot pou pli bien fer as the parent ministry ki bann minister oparavan pou kontrol board, either par bann dimoun ki gagn apwinte lor sa board, oubien par responsabilite ki bann board members i pran, pou fer sir ki dan neviem Lasanble, nou pa pe still pe debat lor pou ferme oubien pa pou ferme Air Seychelles? Wi, pou lemoman, kekfwa ena enn board ki inpe, ou kapav dir, non-existan, me selman ena travay ki nou pe fer lor kote minister pou nou reconstitute enn board, hopefully, kekfwa soon oubien by latest an Mars, ki nou a met sa board an plas. E letan nou pou ena enn board ki nou pou mete Air Seychelles, li pa pou zis enn board ki nou pou swazir dimoun, ou kapav dir left, right and centre. Nou pou tap into nou bann international agencies ki nou deal avek, IATA, ICAO, pou nou regarde ki mannyer sa bann board members i gagn sa capacity building lor laviasion pou konpran kwa sa enn airline e kwa sa komersialite ki mannyer enn airline i sipoze gagn fonksione. Travay Lasanble ti kontigne Merkredi e son bomatin, bann manm ti donn zot pwennvi e pozision lor si loperasion internasional Air Seychelles i merit ferme. E apre sa, le de dirizan de Lasanble ti fer zot rezime. Tre zeneralman, parti mazoriter dan Lasanble i an faver war enn business model konkret pou tackle bann loperasion ki perdi larzan, dan enn fason pou fer sir ki larzan gouvernman pa gagn met dan Air Seychelles, me i gagn freed up pou servi dan bann lezot sekter ekonomik. E zeneralman, lopozision ti an faver mentenir loperasion manier i ete, avek enn restriktirasion san ki ena okenn lanplwa ki perdi, dan enn fason pou permet lakonpagni donn li enn sans pou prouv son lekor. E lor sa baz, lor sa de baz, konsansis Lasanble, i aparet ki i an faver restriktirasion lakonpagni Air Seychelles, ki pou ena kouma enn bi save sa airline. Bann konponan esansiel dan sa restriktirasion, nou krwar, i ava ki management i bizin vinn pli serye e gagn pli closely monitored, bann fon i gagn trouve dan enn landrwa ki pa sorti dan bidze otan ki posib pou siport lakonpagni, e trwaziemman, ki lakonpagni i bizin vinn responsab pou li vinn viab e pey son prop depans, san ki i bizin depann lor gouvernman. Sa se sa trwa konponan esansiel si pou kontigne. Lor kote United Seychelles, nou ti antre dan sa prosesis avek enn lespri tre kler ki nou pa ti anvi ki gouvernman, ler inn fini pran enn desizion, i vinn met sa boul dan kare Lasanble. Nou pozision nou mentenir, e se pou sa rezon ki nou, nou pe siport ki ena, dan okenn reform ki amenn kot Air Seychelles, napa okenn travayer ki perdi zot lanplwa. Nou enn parti progresis e nou enn parti ki toultan regard dan lintere travayer e nou pou kontign toultan fer li. Mr Speaker, dan mo konklizion ki nou'nn mete, nou'nn osi azout sertin eleman inportan, ki inportan ki gouvernman i osi pran konsians. Nou konnen ki gouvernman pou resevwar enn kantite presion from bann doner internasional, sirtou IMF oubien World Bank, an sa ki konsern Air Seychelles. Pou linformasion, Mr Speaker, personelman, kouma enn manm Lasanble, senkiem Lasanble, siziem Lasanble, a plizier repriz ki mo'nn zwenn avek bann konsiltan sorti kot toulede antite, enn bann fakter kle ki zot inn toultan souleve, i paret ki zot pa'nn zame apresie oubien zot pa'nn zame konpran lefe ki Sesel i ena enn airline nasional. Mo ti a kontan demande e fer enn pledwari avek ladministrasion aktiel pou ki nou reziste tou tantasion gro lebra sorti kot sa bann lorganizasion, si zot vinn avek okenn program ki amenn nou ver enn restriktirasion brit nou laliny aerien ki ava amenn pert louvraz e pert enn lasiet manze de lapar nou frer oubien nou ser Seselwa. Mo konklizion, Mr Speaker, i zwenn pou Lider Zafer Gouvernman, dan lesans ki nou krwar ki Air Seychelles i kapab baze lor program ki son management inn prezante e ki biento Departman Transpor pou diskite, i kapab tourn sa konpagni ver enn pozision ki eventually ava break even, e nou kone ki tou zefor i bizin gagn fer pou nou kapab rod meyer solision.